Eh ben, zik qqaren-ak, win yeččan yečča, win yeggran tarbuyt tekkes, eh ben tura non, win yeččan yečča, win d-yeggran tarbuyt ad tekkes. Akka tettwalim, ččan armi ṛwan, eh ben, ǧǧan-aneɣ-d ala iɣsan, umeɛna lukan ad tqerrbeḍ s iɣsan, ad aɣ-d-ččen am yiqjan. Donc, je n'ai rien vu, ur ẓriɣ ara d anwa i yeččan, ur ẓriɣ ara d anwa i yeprofitin, rien du tout, ečč awsaw akken qqaren. Eh ben, zik qqaren-ak zzuɣer acifuḍ, ad tafeḍ rkes, eh ben wagi yenna-yas, pourquoi ara zzuɣreɣ acifuḍ i wakken ad afeɣ rkes, et pourquoi pas ad zzuɣreɣ izimer i wakken ad afeɣ axerfi, ad zzuɣreɣ iɣid i wakken ad afeɣ aqiwac, neɣ tiens, ben, izzuɣer ddewwara armi yufa lkulira. Eh ben, wagi qqaren-ak c'est le mouton, yeɛni le plus ḥraymi du monde. D axerfi i yeḥraymin merra di ddunit. Ayɣer? Yarumarki yiwet lḥaǧa belli ikess deg ugudu. Asma ma yemmut ad t-ḍeggren ɣer même gudu, ma yella zyan-t abḍan-is ad t-id-awin ɣer même gudu. Amek i yexdem ihi? Yenna-yas tiens, yerǧa armi le dernier jour, l'avant-dernier jour n lɛid, iɛbed yemmut deg ugudu-nni, tellement yaba d wayefen ttafen-d iqerfiyen yemmuten akked yebḍan deg ugudu, donc ur ẓran ara belli d ṣṣeḥ ur yemmut ara, donc yerǧa mi tɛedda yiḍ, ikker-d tranquillement, mbeɛd mi t-id-mugren azekka, yenna amek t'es vivant, yenna-as a weddi wwet nneḥ, ttemcabin akk ixerfiyen. Eh ben, akken teqqarem deg wass n lɛid, nettmekti-d akken qqaren yimiten, nettmekti-d widak yemmuten, fell-asen yeɛfu Rebbi, akken qqaren, akka am le DF-agi ula d nettat, temmekta-d wagi yemmuten, imi temmekta-d belli tettayas-as yiwet n tfakturt n tilifun, plutôt n trisiti taneggarut, imi yemmut ur yezmir ara ad tt-ixelleṣ, ihi akka tettwalim ihi, au lieu tceggeɛ la facture, ur yezmir ad tt-ixelleṣ, eh ben, utilisin tanṭelt-is, ils ont pris 20% si tenṭelt-ines pour se faire rembourser la dernière facture n trisiti. Akken neǧǧa, akka tettwalim, neǧǧa belli ttaḍḥiya-agi neɣ le sacrifice neɣ timezziwt-agi d Sidna Brahim alayhi ssalam i t-id-yeǧǧan, eh ben, on vient de découvrir que c'est complètement faux. D Ǧamal Weld Ɛebbas, yenna-yak parce que zik d Rebbi i ɣ-d-iǧǧan, subḥanu, i ɣ-d-iǧǧan lafalan, eh ben tura yenna-yak même nekk zik lliɣ xeddmeɣ meḥsub takuzint d iger-nni i yimjuhad, meḥsub izellu Iṛumyen, yettak-iten i yimjuhad, yenna-k mbeɛd ansi yiwwas akka gata d asen-sbawacin neɣ d acu-t, iruḥ-d ɣur-s yiwen uḥerki, yenna-yas a weldi, wagi d tarwiḥt yellan, yewwi-as-d sin ixerfiyen, yenna-k mbeɛd seg wass-nni nuɣal nzellu ixerfiyen, yenna-k c'est complètement faux. Donc mačči d Sidna Brahim, d Sidna Ǧamal, ɛlih lxerṭ-iw. Gar yid-m siwa lxaruf, ma tfuk ddewwara xas ruḥ, akken i kem-xtareɣ xtir, eǧǧ-iyi-d xarsum bu zelluf. Ok, akka tettwalim ihi, dagi akken qqaren حج البيت لمن استطاع إليه سبيلا, akka tettwalim widak-agi لم يستطيعوا, mais راحوا quand même, surtout tamɣart-agi tettwalim wwin-tt-id di la poubelle, yernu imerka-d tlata, c'est-à-dire العهدة الثالثة, i tikkelt tis tlata i d-tḥuǧ, d acu kan ttun ilmeẓyen-agi, ur d-tḥuǧ yemma-tsen-agi tlata iberdan, ixerṣum ad d-kksen yiwen n lḥiǧ, lbudget, yiwen n lḥiǧ, u ad d-ḥuǧǧen d yemma-tsen, meḥsub ad as-d-aɣen ciṭaḥ ukersi-agi électrique, ɣef wagi ad tettḥewwis, bac akken ad tt-id-iwet ubeḥri. Voilà, c'était le Facetut n wass-agi, neǧǧa-ken di le Facetut, ar Facetut n ssmana tayeḍ, ma nedder ur nemmut ara si lkulira!